bana ke a le dumedisa ka lebitso le leholo la Morena Jesu. Ke thabile haholo sabateng sena ho tla bua le lona. Haholo re bua ka lentswe la Ntate Modimo. Ke tlo le qoqela pale ena e monate. Pale ya rona e bua ka ho dumela matleng a Ntate Modimo. Jwale pele re qala ka pale ena ya rona, ke tlo kopa re bule, re kwale mahlo, re tsebe ho bula ka thapelo. Bana ba batle, ha re rapeleng. Ntate Modimo ra o leboha ka lebitso le leholo la Morena Jesu, go leboha ka bophelo, go leboha ha ele mona re tlo kgona ho bua ka lentswe la hao, lentswe la hao le fetolang motho, lentswe la hao le matlafatsang. Re sa tlo qala, re mema boteng ba hao le bohlale ba lehodimo le moya wa hao kena dipelong tsa rona. Sena tsohle re kopa ka lebitso le leholo la mopholosi wa rona Morena Jesu Kriste. Amen. Bana ba ratehang, bana ba batle, tsatsing lena ke batla ho tla le fa motheo wa thabo, motheo wa tshepo, motheo wa ho phela ha monate. Taba eo e fumana fela ha o dumela matleng a Ntate Modimo. Jwale ho thwe Israeleng kwana, ha ba ntse ba tsamaya ba tlohile Kgepeta, ba fitile Felleng, jwale ba sa ba tlo fihla Kanana. Yaba ho romellwa dihlwela motseng wane wa Kanana, ba o sheba na hantle ho jwang mona mo ho phela teng. Jwale re bolellwa hore Moshe o ile a romella bontate ba 12. Ke a kgola se le elelletswe ha re bala lentswe la Modimo hore nomoro ena ya 12 ke nomoro e bohlokwa haholo. Barutuwa ba Morena Jesu ba ne ba le 12. Bara ba Jakobo ba ne ba le 12. Ho thwe menyako ya Jerusalema ho kena ka menyako e 12. Ha Morena Jesu a qeta ho fana ka mahobe le dihlapi, batho ba ja, ho nka diqwapi tse ne di setse fatshe, di la tsa kena ka dirotwaneng tse 12. Jwale re tlo bua ka nomoro e hantle haholo, e ratwang ke lehodimo, nomoro ya 12. Jwale ho thwe batho bana ha ba rometswe ba le 12 ho a hlwela naha, ba 10 ba bona ba ne ba sa dumele matleng a Ntate Modimo. Ba 2 ba bona ba ne ba dumela matleng a Ntate Modimo. Ditaba tsena re tlo di bala bukeng ya Numere kgaolo ya 13. Jwale ke batla re qale ka hore na bana ba 10 bona ha ba se ba tlisa tlaleho ba ile ba reng. Bana betireng ba ne ba le 10, bona ba ne ba tshaba, bona ba ne ba sa thabeng Ntate Modimo. Jwale le bona re le dikolong kwana, le ha re le lapeng, le ha re tsamaya kae kapa kae, ha tlameha re tshepe Ntate Modimo hobane lentswe la hae ke nnete, le Ntate Modimo a tshepahala, o dula a na le rona. Ke tla le bolella na bana ba 12 ha e bala mona temaneng ya 33 kgaolong ena 13 ho Numere ho thweng. Ho thwe bana ba 10 ha o tliswa tlaleho bona ba re bone teng diqhobane, bana ba Anake, ba mofuta wa diqhobane mahlong a rona le mahlong a bona, re ne re le jwalo ka mehlwanyane fela. Jwale ha motho a tsamaya le Ntate Modimo, a tshwana le lona tje ya tsela ka Ntate Modimo, ke motho wa bohlokwa haholo pelong ya Ntate Modimo. Ntate Modimo wa mo rata, wa mo baballa, wa mo sireletsa. Jwale Ntate Modimo o batla re mo rorise haholoholo, o batla re mo tshepe. Jwale bontate bana ba 10 ke ha ba fihla ba re bona ba bonele mehlwanyane fela, batho bano ba le bagolo. Empa ba 2 bona ke tla le jwetsana ba reng. Ke tlo le balla mona ho temana ya 30. Bana ba 2 ba neng ba tshepa Ntate Modimo, mabitso a bona e ne le Joshua, e mong ne le Joshua, e mong e le Kalebe. Baruti ba 2, bontate ba 2 ba tshepa Ntate Modimo haholo.
ba dumelang go fela ha le teng ntho tsohle di nepahetse ke tlo lebala ho thwe Kalebe a kgutsisa setjhaba se neng se bua hampe ka Moshe a re ha re nyoloheng re hape naha eo hobane ka sebele re tla hlola. Kalebe le Joshua ba ne ba tshepa ntate Modimo ya ba bolella bana ba bang hore ae ha re nyoloheng Jehova o re file naha ena re tla hlola. Ba leshome bona ba re khona re bone bana ba nake re bone diqhobane ila ha re sheba mahlong a rona le mahlong a bona re ne re ka mehlwanyane fela. Ha ntse thuto e re ruta ho ba leshome le ba babedi ha o ba re sheba matla ntate Modimo. Ntate Modimo o re file bophelo, ntate Modimo o re file hore re phele le batho ba bang, ntate Modimo o entse hore re thuse batho ba le bona ba re thuse. Empa nakong ya re fang mosebetsi ha re tlameha ho tshaba, nakong ya re romang ha re tlameha ho tshaba. Jwalo ka ha bana ba leshome ba ile ba tshaba, bona ba sa ba ipona e se letho. Ha o le ka sekolong ka mola ka tlelaseng na wa tshaba, o utlwe tshaba o bona ka bana ba bang batla ho hlodisa dithutong tsa hao. Na ha o le tseleng o bone ka ba bang batla o lwantsha ba o hlole, ebe na wena o dula o tshwile nako e kaofela. Tsatsing lena ke rata hore bana ba banyenyana le re tshepe ntate Modimo re tsebe hore wa tshepahala, ene ha o mo tshepa o tla o fetisa dinthong tsena kaofela tse utlwang o di tshaba. Jwale ho thwe bana ba babedi ba ileng ba tshepa ntate Modimo ba re ha re yeng Jehova o re file lefatshe, Joshua le Kalebe, mme ba la ba fela ba mamelwa setjhaba sa tsamaya. Empa ka baka la hore ba leshome ba ka ba dumela Modimo, le a tseba kanana ha ba ka ba kena, ntate Modimo o rata batho ba dumelang ho yena ba mo tshepang. Bana ba leshome ba ntseng ba bua ho tshaba, ba ntseng ba bua hore bona ba iponele mehlwanyane, bona ba tshaba, bona ba bona eka ka sekolong ba tla fumana dinoto, bona ha ba bone eka ba batle, bona ba bona eka ha ba tshware hantle sekolong, ba dula ba ingamangama. Bano ha ba ka ba kgona ho ya lefatsheng la Kanana, empa bana ba babedi ba ile ba finyella. Jwale ke rata hore ha re le bana re tshepe ntate Modimo ka tsela tsohle, ka mekgwa yohle, ka dinako tsohle. Re se kebe ra tshoswa ke eng kapa eng e lefatsheng. Ha fela o bone hore hoseng wa tsoha wa rapela, mantsibuya o rapetse, o tsebe le bosiu o tlo romella manyolo ho le hlokomela kaofela le bantu ya lapeng, le sekolong o ntsa le hlokometse, le tseleng o ntsa le hlokometse, le dithutong tsa hao etsa ho pase. Ke Modimo ya tshepahalang. Jwale ha ke tsebe na e ka ba lona ha le ipapisa, wena ha o bua taba tsa ntate Modimo na o ka hlakoreng la ba leshome kapa o ka hlakoreng le ba babedi ba tshepang ntate Modimo. Ntate Modimo a le fe matla, a le tiise, tshepe le se ke la tshaba letho. Ha o ka utlwa eka o tshwile o re ntate Modimo e ba le nna, ke a tseba hore o tshepise hore o tla ba le nna ho fihlela dipheletsong tsa lefatshe. Ebe ntho o e utlwang eka wa e tshaba o e feta fela hobane Modimo o na le wena. Hona jwale ke batla ke tlo kgapela le lona. Banna ba babedi Joshua le Kalebe, hara setjhaba sohle se tlohileng e kgepeta, ke bona fela ba kene lefatsheng la Kanana, hobane ba ne ba dumela matleng a ntate Modimo. Re lefatsheng mona, empa Morena Jesu wa tla haufinyane, re tlo ya lehodimong, ho tlo ya batho ba dumelang matleng a hae, batho ba ntseng ba sa ingamangame ka ntho tse ngata. Morena le thuse le motshepe. Ha re rapeleng he ntate Modimo, re a leboha, re leboha matla a hao. Thapelo ya ka gore bana bohle ba mametseng paleng ba o tshepe, ba be le tumelo e kgolo, le ha e ka ba batho ba baholo ba seke ba o latola, ba o tshepe ka dinako tsohle. Ke thapelo ya ka ka lebitso la Morena Jesu, amen.